Yizani phambi kwakhe nimemelela. Yazini ukuba uYehova nguThixo yena wasenza thina asisithi singabantu nezimvu ezaluswa nguye. Ngenani emasangweni akhe nibulela, ezintendelezweni zakhe nidumisa. Bulelani kuye, bongani igama lakhe, ngokuba uYehova ulungile, inceba yakhe ingunaphakade. Ukunyaniseka kwakhe kukwizizukulwana ngezizukulwana. Masiyindululeke inkonzo yethu yakusasa nje ngokuthi sicule sonke iculo 266 umhla wesabatha Nkosi sibuye sawubona indlu yakho yobungcwele sibuye sayingena ngena nokungena kwethu sive ukubakho kwakho zithi iintliziyo zethu zamkele ilizwi lakho Nkosi sibabika kuwe abasekumnyameni sibathandazela nabo bonke abasebubini gxotha iingcinga ezingendawo zingasixakanisi neenkumbulo ezingendawo zingasiphazamisi. Ivesi yokugqibela ithi ngokubakho kwethu apha masivuyiswe sonke, ngokungena indlu yakho masisincedwe sonke. Xa liphelayo ke simcele uBrother Ngwedu asikhokhele ngomthandazo.